Nanjak sanak, jalan Baramulai Nan Panjang. Hari ini hari Minggu, tanggal 18 Mei 2025. Ini yang lewat di sini harap hati-hati karena di atas ada pengerjaan proyek, jadi ada tanah yang turun ke bawah sana. Yang lewat di sini harap ekstra hati-hati sekali. Nanjak sana. Alhamdulillah, perjalanan dari bawah lancar sana. Nah, ngumpul dulu. Wah, aku ketua masalah gua. Onde. Ado ketua gadang eh kiro ka sana. Ah, aku ilmu oleh sana. Nah, ado cek lain tu. Ilmu oleh duo buah, ilmu oleh lain. Mantap. Ini lagi rame ni, sanak. Ya. Ayo. BTR 15. Lanjut. Rame ni. Woi. Mantap. Woi. Woi. Lancar. Lanjut, lanjut. Ayo, Nmax. Habis lagu Nmax. Ayo, Nmax. Kamu bisa, Nmax. Rehat lo, rehat lo. Ayo, ayo, Beat, ayo, Beat. Ini pemain lama sana, Vario. Ah, tuang. Oi. Oh. Lanjut, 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 lanjut. Op, op, op. Ah. Pilih jalur lain sana. Ayo. Ayo, Pak, ayo, ayo. Ayo. Dorong-mendorong sana. Ayo. Oke. Ah, ko sanak kito dari Kambang, Da. Ya, Kambang. Ah, ko beliau ko. Ko yang paling senior ya tadi mah, ko. Iya, iya. Alhamdulillah lah sampai di rest area 3 di Tanjakan Kayu Duo, sanak. Lanjut. Ah, ko motornyo tadi, ko. Motor legend. Nah, motor legend lah, sanak. Semangatnyo luar biasa. Nah, mungkin sanak yang kesulitan nanjak bisa minta bantuan ke helper kita nih, Anjuna. Up, up. Angkek, Jun. Ah, hati-hati dah, hati-hati. Agak slow, agak slow ni, sanak, agak slow. Agak slow, sanak, agak slow. Oh, alhamdulillah bisa. Sayangnya ya. Oi, ayo, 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 gas, gas. Gas, sanak, gas, gas, gas. Agak luas, oi, sanak. Ayo, semangat, semangat. Semangat, semangat ni. Semangat dulu. Lah, tu ni ah. Onde. Lah, tangga lutuik kecek uni ko aja. Tah, ko dek pai ciek da, pai ciek da jo lah. Pai ciek, pai ciek dulu lah. Nah, lah itu. Pai lada, pai lada jo lah. Saketek lai jo, saketek. Ah, kosong. Aman, San. Aman. Ah, perjuangan dari CX turun sana. Ups. Wih. Up, alhamdulillah. Sampai aja jadi.